Телефоны фронтовикам, зӕгъгӕ, акци дарддӕр цӕуы куыд ӕгас Уӕрӕсе, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Йӕ аразджытӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Бастдзинады фӕрӕз радтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Владимир Науменкойӕн. Хӕстӕй ӕрййӕфта Украинӕйы 17-аздзыдӕй. 1945 азы кӕрон бахауд авиацион училищемӕ Вольскы. 42-ӕмы курсант уӕвгӕ ӕрвыст ӕрцыд фронтмӕ артиллеристӕй. Волгӕйы цӕугӕдоны цур бахауд карз тохы, уым йӕхи цӕстӕй федта хӕсты цӕхӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, чырӕ телефонтӕ ӕмӕ лӕвар дзурынӕн сертификаттӕ хъуамӕ райсой 130 адӕймаджы. Ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ мӕ нӕ ныууадзут, бабӕрӕг мӕ кӕнут, уый тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ рӕстӕг згъоры. Махӕн, хистӕр кары адӕмӕн, цард мынӕгӕй-мынӕгдӕр кӕны. С помощью вот этих телефонов они Ацы телефонтӕй сӕ бон пайда кӕнын у цӕрӕнбонты. Уыимӕ ма лӕвар. Ахӕм лӕггады руаджы ветерантӕн сӕ бон дзурын у сӕ хиуӕттӕм ӕмӕ бинонтӕм. Ацӕргӕ адӕмӕн ахсджиаг у хӕстӕджытимӕ бастдзинад дарын. Ацы акци расидтыстӕм уымӕн, цӕмӕй алы ветеран дӕр йӕхи иунӕг ма ӕнкъара.